Dikit lagi. Tuh, tinggal bannya doang atu. Udah, sabar aja. Ntar dikit lagi nih jadi. Mbak, mendingan beli mobilan aja daripada bikin. Yo, nih anak main beli-beli aja. Ini namanya seni. Waktu gua kecil kagak ada namanya beli mobilan. Bikin semua dari botol. Ih. Udah. Yang penting mah lu punya mobilan. Yah, Tong. Lu mah dilaga-lagain sama baba lu. Ngara lu nggak dibeliin. Weh, Bang, daripada lu begitu aja, mending lu ngojek noh. Di alun-alun Teluk Naga. Lagi ada konser lagi. Iya, ntar. Cih, kalau disuruh. Ntar-ntar aja. Udah sono pergi. Mumpung masih pagi. Lu nggak pergi, bak melayang nih. Iya. Ih, Uma. Woi, Mbak, ini gimana? Mobilan belum jadi. Udah, Tong. Ntar baba lu pulang mencari, baru dibenerin. Udah, pakai itu. Seh, mobilan belum jadi begini. Atau jalannya pedok. Duh, lu gregeteh gua. Ronaldo dimasukin babak kedua. Coba babak pertama mah menang Portugal. Nih, ngotin. Kalah ya gua, taruhan lah. Ye, nyampe-nyampe ngedumel ayah kenapa lu? Semalam bang, taruhan kalah kita. Buset, atau Ronaldo dimasukin babak kedua. Coba babak ke-1 mah menang. Ngotin pelatihnya kata kita mah. Ih, habis-habisan nih kita nih. Emang lu taruhan berapa semalam? Taruhan rokok bang. Buset, taruhan rokok. Banyak kali taruhannya ya. Kagak, taruhan sebatang doang. Ih, Bang Saram jadil, atau kau banyak kayak rokoknya. Cuma satu batang doang juga rungsing. Bukan masalah sebatangnya bang. Ini kenikmatannya kalau habis makan. Buset, mau berak. Ini gurih jasa bang. Mantap udah kalau dinyot. Ini abang mau tahu sih lah. Ih, susah jasa tuh kalau lagi dicari tukang ojek. Gua lagi butuh. Seh, tuh sendiri gua kalau nggak kondangan sama saudara gua. Ini kemana ya? Ono kali di pos ono kali no, nongkrongnya. Hah. Nah, ono kali pos no, ada kagak no? Aduh, ini anak kalau dicariin mah. Hah, ada kebetulan. Huh. Woi, waduh lu ada di sini. Di, apa teh? Ngagetin. Gua mah nyaring ke elor, ke kidur, ke wetan. Lu pada ngejedok di sini. Buset, gua lagi butuh-butuhnya lu pada di sini. Emang lu pada niat kagak ngojek? Di, kenapa ini RT nyampe-nyampe langsung ngedumel? Ini mah kalau nggak salah long, kalah taruhan bola ini mah. Iya kali RT, orang marah nyampe nyotin sih. Ih, itu lagi ke bola-bola. Gua mah kagak hidup ketaruhan. Itu lagi namanya judi. Gua mah nyarin lu gak. Gua minta anterin ngojek. Saudara gua pesta hari ini. Maaf teh, ini mah kita lah bukannya kita nolak rezeki. Kita lagi pre ini. Lagi males saya bawanya nih hari ini mah. Yah, lu mah ngojeknya udah bahasa pre. Gimana mau kaya lu? Ngojek kayak ih. Udah lah, Long, anterin gua yo. Ih, kita rusing begini. Taruhan bola kalah. Yang ada bukan nyampe, nubruk ke jalanan. Gua minta anterin ke sapi nih. Aduh. Nah, bersih agil kebetulan. Nah, lu, op, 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 op. Lu si Teh, ih, main di jalan aja, barang mau gua tabrak lu. Disangka pembunuhan aja gua. Ih. I'm sorry, I'm sorry. Gua kepepet, ngeberhentiin lu gak. Non, anak berdua, kagak mau nganterin gua. Anterin gua yuk. Kondangan. Kondangan? Ih. Teh, gua juga I'm sorry jasa ini. Udah banyak janji gua di sono. Ini lagi tungguin tuh, lu kagak ngeliat apa kacamata gua apa mentereng begini. Ih, sorry ya. Waduh, gua mah cerigi jasa. Ini mah gua minta anterin doang. Ih. Kagak bisa. Udah, iya, awas lah. Aduh, ono kagak bisa, ini kagak bisa. Ih, awas ngalangin orang lewat lu. Duh. Gua mah bingung dah. Minta anterin ke siapa ini? Ih. Hai Pak RT. Hai juga. Nah lu, keponggok di sini lo. Pas ada dulu. Anterin gua. Anterin? Anterin kemana ini? Kondangan. Kondangan. Berarti ntar makan. Atuh udah pasti makan, Le. Ji, abis nih anak berdua pada cules nggak mau nganterin gua. Lu mau nggak? Ayo. Nah, pas kebetulan. Nggak tahu rezeki lu berdua. Terus ini duitnya gimana nih? Udah, kalau sama gua mah nggak usah ngomongin duit. Jalan aja. Oh, Iya. Let's go. Dadah. Dasar tukang ojek sundel, makan mah kesit. Pantesan mulutnya buncit. Ih, Ya malah ngedumel. Tadi mah gue suruh narik kagak mau. Eh, udah begitu si ojol mah. Asal nggak denger nasi juga, udah gas kayak gos. Ih, tulen. Teh, ntar kalau udah nyampe makan agak banyakan gua ya. Udah gampang lu raga 3 piring 2 piring kan di sono. Udah gampang nyendok mah. Cih. Le, lu naik motor kan begini, Le. Cih, cih. Le, kan ini motor mati, Le. Lah iya mati nih. Cih, kenapa lu? Lah au. Coba lihat dulu lah. Ada aja. Bensinnya kali lu, Le. Seh. Kagak diisi, orang mah kalau ngojek bensin diisi apa? Ih, Sembarangan bensinnya. Udah gua isi full. No, belinya aja di pom. Ih. Lah terus ini kenapa ini motor bisa mati lu, Ji? Lah au ini. Ih, gua mah heran di motor. Ih, kan berbunyi. Kan begini. Waduh, meledak ini mah nih. Weh, Le, lah ini motor lu ditinggal. Tuh, Lah iya ya. Motor gua kan gua tinggalin kabur. Malah dia kabur. Aduh iya lupa Ih. kuncinya. Ih, norak Aduh. biasa. Ih, Coba. lupa. Coba itu lagi, hidup nggak? Hidup lah orang kuncinya di sini. Lu mah Udah nyok. yang punya motor dia yang kagak ngerti. Berbunyi lagi. Tuh, ini anak. Udah nyok. Yuk. Woi, berbunyi mulu lo. Ih, norak. Udah cepet lah, keburu Dulu. siang ini mah gua. Ih. Tinggal sama saudara gua. dah Let's ini mah. go. Ih. Le, Le. Lu berhenti, Le. Nih, ini kayaknya dangdut nih. Saudara gua pesta. Di ini mah acara ANTP, alun-alun Teluk Naga. Ini saudara gua mah Jaro di kampung gua. Dia mah udah pasti dangdut hiburannya. Ih, nggak percaya. Ih. Ih, tuh lihat no. Mewah jasa di tempatnya. Ih, di sini turun. Waduh, lu mau makan kan lu ntar kondangan. Ih. Matiin. Ayo. Mungkin, oke. Nah, gua bilang apa, Le? Cepetan, Le. Nih, warung ini saudara gua. Ih, udah ini dia. Ih, udah gua mah kalau ada dangdut pengennya joget aja, Le. Ih. Tuh kan, ini. Woi, lu mana? Wah, bodo amat. Gua yang penting joget. Hah. Tuh kan, goblok gua joget.